Nyob zoo txog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, ntawm no kuv yog xib fwb Ceeb Laj hauv tsev qhua Cawm Seej. Nyob zoo xyoo tshiab 2023 rau txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav tuaj tham me ntsis txog peb lub tsev qhua Cawm Seej rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau mloog laug lub sij hawm. Kuj muaj coob leej ntau tus kuj sau ntawv tuaj thiab kuj tuaj hu xov tooj rau kuv tham tias peb lub tsev qhua Cawm Seej ne, peb ua dab tsi hauv no tiag tiag no yom. Ces kuv los yog tias peb lub tsev qhua Cawm Seej peb kuj tham tham yav tag los me ntsis los lawm thiab. Tab sis zoo nkaus peb tham uas ib nyuag uas general me ntsis los tias thuaj pais me ntsis no yom, ces zoo nkaus sawv daws kuj tsis tuav tau hais tias peb ua li cas tiag tiag thiab muaj ib co. Ces kuv hais no rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb lub tsev qhua Cawm Seej no yog ib lub tsev qhua ntseeg Yawm Saub, ib lub tsev qhua teev tiam Yawm Saub los yog tias ib lub tsev teev tiam cov qhua no mas yom, peb thiaj hu tias tsev qhua Cawm Seej. Mas peb lub tsev qhua Cawm Seej no peb kuj pib los tau 12 13 xyoo los no thiab. Es tham no cov phooj ywg sawv daws, peb lub tsev qhua Cawm Seej no feem ntau yeej zoo li tej nyuag uas vaj laug los yog tias tej nyuag uas kev ntseeg lawv ua thuaj pais thiab xwb. Feem ntau cov neeg tuaj hauv peb lub tsev qhua Cawm Seej no yog tuaj thov koob thov hmoov, tuaj ua kom nws muaj hmoo, tuaj thov koob thov hmoov kom nws muaj nyiaj los kom haj yam muaj tshaj qub thiab. Ho tuaj uas tshem tej kev phem kev tsis zoo mus, es kom nws noj qab nyob zoo, kom txhob muaj mob muaj nkeeg, kom nws khwv dab tsi los kom tau raws siab xav, kom nws muaj kev kaj siab. Feem ntau qhov thib ib lawv tuaj li ntawd ntau. Qhov thib ob no ces lawv ho kom tuaj khi hlua, tiv thaiv kom yus muaj hmoo, tuaj uas kom peb khi hlua rau es kom txhob muaj mob muaj nkeeg. Los yog tej tug nws ho npau suav phem tej ntawd no los peb ho pab pais rau es kom nws ho txhob npau suav phem lawm, los yog tias nws ho raug dab los tsuam tsuam li Hmoob hais no yom, los peb ho pab khi hlua rau kom dab txhob tsuam lawm. Ces feem ntau peb khi hlua tiv thaiv tus neeg es tuaj ntawd peb khi hlua, feem ntau peb khi hlua li ntawd ntau na. Es qhia rau sawv daws thiab yog leej twg ho muaj teeb meem rau sab ntsuj plig li kuv hais li ntawd no yom, nyob li uas tsis tshua muaj hmoo pes tsawg lauj, los yog hais tias nws ho uas ntshai ntshai lauj tej ntawd na, los yog tias nws ho ua li peb Hmoob hais tias npau suav phem phem lauj, nws tsis nyiam lauj, los yog tias nws ho raug dab tsuam lauj tej ntawd no ces peb kuj khi hlua pais tiv thaiv fais ntawd thiab. Los yog tias nws ho muaj mob muaj nkeeg tej ntawd es nws ho xav kom nws muaj hmoo thiab txhob muaj mob los peb kuj tiv thaiv pais fais ntawd thiab na. Qhov thib ob ces peb ua ntawd, qhov thib peb tuaj peb lub tsev qhua Cawm Seej no yog ib lub tsev kho mob kho nkeeg rau sab ntsuj plig los yog sab yeeb ceeb. Ces yog leej twg muaj mob muaj nkeeg es nais maum nrhiav tsis pom los yog doctor nrhiav tsis laib lawm yom, no ces peb ntseeg tau tias nws yog mob sab yeeb ceeb los lawm ces yuav tau tuaj kho sab ntawd. Ces kuj tsis yog peb tsev qhua Cawm Seej kho laib xwb os, yog cov neeg mob no ces yog leej twg muaj lub yeeb kub yeeb huam duav ces leej twg yeej kho tau tib yam nkaus li. Tab sis peb lub tsev qhua Cawm Seej no ces peb yeej kho pais fais ntawd coob tshaj plaws thiab os. Cov neeg muaj mob muaj nkeeg ib yam li mob taub hau lauj, kiv taub hau lauj, dias taub hau lauj, mob ntawm tej pob kub lauj, mob ntawm tej pob ntseg lauj, mob nrab qaum lauj, mob xub pwg lauj, mob duav lauj, mob hauv siab tej ntawd yom, Hmoob tias mob ntxhia ntawd na, los yog tias mob plab, li peb Hmoob hais tias mob plab kab phob los yog tias mob uas plab tshaib ntawd yom, los rau mob uas peb hais tias uas saum yaj ceeb no mas lawv pheej tsis nyiam siv los tias mob ntawm plab mog na. Tej ntawd no ces peb ntseeg tau tias tej qho no mas nws yog los rau sab yeeb ceeb los lawm, yog yaj ceeb tsis tau ua raug na, ces nws los sab yeeb ceeb los lawm ces peb kho mob kho nkeeg pais fais ntawd na. Ces yog leej twg tsis ntseeg los tsis ua cas, leej twg ntseeg no ces peb pab tau cov neeg pais mob pais raws li peb hais no. Es yog leej twg ho uas muaj mob raws no no los ho pais nrhiav kev pab sab ntsuj plig, sab nruab yeeb ces yuav tsum zoo. Ho yog tias tsis zoo no los nej ho uas hu rau peb tsev qhua Cawm Seej, peb kuj muaj uas vib thi pab thiab, kom sawv daws zoo, kom noj qab zoo es sawv daws thiaj tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv no na. Ces qhov toj pais ces peb kuj pab pais rau qhov loj me ntsis lawm. Qhov loj no ces peb hu tias pab rau cov neeg es nws yeej raug dab loj lawm, los yog tias nws yeej vwm lawm, los yog tias nws yeej muaj mob txog qhov tias Hmoob tias qhov uas ciaj qhov tuag ua ke ntawd li Hmoob hais na yom. Tej ntawd lawm no ces peb pab pais fais ntawd thiab, yog leej twg ho muaj mob pais li ntawd no peb lub tsev qhua Cawm Seej no peb pab tau thiab. Ces nyob li cov neeg es nws muaj mob es nws cia li vwm lawm no, nws cia li lam tau los hais lus lawm, los yog tias nws cia li hais lus sab duab yeeb ntau xwb no na yom, los yog tias sab ntsuj plig ntau xwb no ces peb thwm tias tus neeg ntawd raug dab lawm, los yog tias dab nkag tau tus neeg ntawd lub cev lawm no na. Ces peb kuj laij dab tawm hauv neeg lub cev peb kho ntawd thiab. Ces nyob li kuv tham ib los rau cov phooj ywg sawv daws, nyob li cov kuv pom pom mas nyob rau hauv tej YouTube los tej Facebook tej ntawd nyob rau sab Nplog teb yom, peb muaj coob coob leej cov muaj mob es, muaj mob es txog qhov tias yuav tuag los yog tias pais emergency ntawd na, los ib yam nkaus ho cov es nws cia li vwm lawm na, es lawv khoo tsis tau es lawv coj mus kaw hauv tej nkuaj npua los kaw hauv tej uas me nyuam tsev tsis muaj neeg nyob lawv coj mus xauv rau hauv los no los muaj. Lawv mas lawv ntseeg tau hais tias tus neeg cia li zoo li ntawd xwb, tab sis peb tsev qhua cawm seej mas peb hais tias yog nws raug dab lawm ces nej tau nrhiav kev pab na. Yog nej muaj tus neeg zoo no, nej txhob ua li nej xav, nej tsis txhob ua li peb Hmoob xav es cia li tso tso es kom nws zoo xwb. Ua ntawd ces tus neeg yog nws muaj txoj hmoo nws kuj zoo rov qab los, tus neeg tsis muaj txoj hmoo ces kuj zoo los yeej zoo nyuaj heev li lawm. Es qhia no rau cov phooj ywg sawv daws, tus neeg twg nws zoo no ces peb tias nws raug dab lawm no, es peb lub tsev qhua cawm seej peb pab pais txog fais ntawd thiab os. Dhau pais ntawd xwb, nyob li peb kuj yog leej twg tsis nyob ze peb los peb kuj ua long distance healing Meskas hais, los yog tias pab pais rau ncua deb. Ces nyob li peb pab rau sab Nplog teb, Nyab Laj teb los peb yeej pab pab los lawm, ho Meskas teb no los peb yeej pab pab ntau lub lav es tsis nyob hauv peb lub xeev Minnesota no yom, los peb yeej kuj pab ntau ntau los lawm. Yog leej twg tsis muaj kev ntseeg xwb, yog muaj kev ntseeg peb yeej pab tau thiab na, tsis hais tag nrho peb cov peb hais tas no yom, nyob li khi hlua rau lauj, ua kom nws ua zoo lauj tej ntawd los peb yeej pab los lawm tib nkaus txog qhov yog nws ho uas raug dab, nws ho vwm, nws ho uas tsis meej pem los peb yeej pab tau thiab no na. Ces peb lub tsev qhua cawm seej ces peb pab no na, hais rau tsoom phooj ywg sawv daws kom sawv daws tuav tau peb lub tsev qhua cawm seej ib nyuag meej pem me ntsis xwb. Es vam thiab cia siab tias xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm ces cov phooj ywg sawv daws uas pom daim video cassette no los yog tias pom daim clip no na kom sawv daws muaj hmoo na, kom sawv daws muaj hmoo es ua dab tsi los kom raws siab xav rau xyoo 2023 no, es peb mam sib ntsib dua na. Es ua tsaug ntau.